Daaih mienh mangc daaih jauv maiv mborqv keh zaangc. Nungv keh zaangc fei mienh waac hngongx yie maiv mienh duqv zungv. Nungv keh zaangc fei mienh waac, doh zuangx mienh, zuangx mienh, tov zuangx mienh, tov bi laa zungv, bi laa zungv. Bungx, bungx baav laac baav, bungx baav laac baav, laac baav, baav laac baav, baav laac baav, baav laac baav. Daaih Yesu, Yesu, guangc, doh zuangx mienh, tov bi laa, tov bi laa zungv, bungx baav laa baav, baav laa baav, daaih Yesu guangc, Yesu guangc. Doh 这些就是引诱，就是引诱众人 zuangx mienh. Tov bi laa zungv, bi laa 总督，总督，总督, bungx, 放，放 Baa^naa^baa daaih Yesu guangc, daaih 就杀，杀 Yesu guangc, guangc 就丢掉，抛弃。 Doh zuangx mienh tov Bilaa zungv bungx Baa^naa^baa daaih Yesu guangc. 要煮酒，像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，要祝兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦。